Ирон литературон дыргъдонмӕ аккаг бавӕрӕн чи бахаста, сыгъдӕг ирон ӕвзагыл чи фыста уацмыстӕ, алыхуызон поэтикон ахорӕнтӕй дӕсны нывгӕнӕгау арӕхстджынӕй чи пайда кодта, катайаг царды цӕхгӕр фӕзилӕнтӕм арф хъуыдыгӕнӕджы цӕстӕй чи касти, уый уыд ирон номдзыд поэтессӕ, Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Сланты Дауыраты Никъалайы чызг Зоя. Ирон литературӕмӕ Дауыраты Сланты Зоя бацыд Дауырӕйӕ. Хъыгагӕн, Зояйӕн ауалдзӕджы банцад йӕ зӕрдӕ кусынӕй, йӕ зӕххон цард кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фӕлӕ йӕ чи зыдта, уыдонӕн сӕ зӕрдӕты ӕнӕмӕнг ӕнусмӕ цӕргӕйӕ баззайдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, фыды фарн мӕрдтӕм хӕцӕг нӕ цӕуы. Сланты Гаха, ирон зындгонд кадӕггӕнӕг, бирӕ таурӕгътӕ, зарджытӕ, кадджытӕ чи ныууагъта йӕ фӕстӕ, уый уыд Даураты Зояйӕн йе стыр фыды фыд. Йӕ фӕрнӕйдзаг дзырдаивады комулӕфт фӕхӕццӕ йӕ хорз кӕстӕртӕм. Кӕд Гаха йӕхӕдӕг райгуырд Хуссар Ирыстоны, Брытъиаты хъӕуы, уӕд йӕ кӕстӕр Сланты Гиго, стӕй уымӕн йӕ фырттӕ Никъала ӕмӕ Георги та цардысты ӕмӕ куыстой Хъобаны. Хъобаны райгуырд Никъалайы чызг Сланты Зоя дӕр. 1931 азы Зоя каст фӕци хъӕуы астӕуккаг скъола ӕмӕ бацыд ирон педагогон техникуммӕ. Афӕдзы ӕрдӕг куы рацыд, уӕд Зояйы равзӕрстой Мӕскуыйы Щукины номыл театралон училищӕйы ирон студимӕ. Ӕнтыстджынӕй йӕ каст фӕци 1958 азы ӕмӕ райдыдта кусын ирон театры актрисӕйӕ. Фӕлӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цыдис режиссеры дӕсныйад. Раздӕр уал йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта республикӕйы куклаты театр «Саби-йы». Уырдыгӕй та ногӕй Мӕскуымӕ ӕмӕ уым 1967 азы каст фӕци театралон аивады институты уӕлдӕр режиссерон курсытӕ. ГИТИС-ы йӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты зындгонд режиссертӕ Сергей Образцов ӕмӕ Андрей Гончаров. Уый фӕстӕ ма ӕртӕ азы сахуыр кодта Союз мультфильмы мультипликацион кинонывты режиссеры дӕсныйадыл. Ахуыры фӕстӕ Зоя кусын райдыдта паддзахадон телерадиокомпани «Алани» режиссерӕй, фӕстӕдӕр та сӕйраг режиссерӕй. Кад ӕмӕ радӕй бафӕллой кодта Зоя дыууын ӕртӕ азы нӕ телеуынынады. Йӕ сӕйраг хӕсыл нымадта ирон ӕвзаг ӕмӕ аивады рӕзтыл кусын. Уымӕн ӕвдисӕн йӕ равдыстытӕ. Фыдӕлты фарн, не взаг, нӕ хӕзна, нӕ дуг ӕмӕ не гъдӕуттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Даурӕйы поэтикон, прозаикон ӕмӕ публицистон сфӕлдыстадӕн уыдис алкӕддӕр йӕхи ӕрмдзӕф, йӕхи хъӕлӕс, йӕхи бынат дзырдаивады бӕстӕйы. Йӕ литературон куыстытыл цыбырӕй афӕлгӕсгӕйӕ, Зоя ныффыста цалдӕр чиныджы сывӕллӕттӕн, Мӕ хурты хуртӕн, иуӕй фондзмӕ уал нымайӕм, Мӕ къонатӕн, мӕ хуртӕн. Поэтикон ӕмбырдгӕндтӕ Сӕдӕйы сӕр, Азӕлд, Курдиатгур ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдонӕй Зоя ахсджиагыл нымадта йӕ райгуырӕн артдзӕст Хъобаны хъӕуӕй рацӕугӕ адӕймӕгты тыххӕй кӕй бацӕттӕ кодта, уыцы чиныджы. Ам уый ирдӕй равдыста йӕ мыггаджы, йӕ хъӕуккӕгты цардыуаг ӕмӕ сӕ сурӕттӕ, радзырдта ӕмӕ равдыста хъӕуы рагон ӕмӕ нырыккон историон цаутӕ. Бирӕ азты размӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд ӕхсӕнад Хӕзнадон, ирон ӕвзаджы аивад ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстады артдзӕст. Йӕ саразӕг ӕмӕ разамонӕг уыд Дауырӕ. Ирон адӕмы цотӕй дӕр, стӕй Дзӕуджыхъӕуы иннӕ цӕрӕг адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕй дӕр иронау дзурын кӕй фӕндыд, уыдонӕн сарӕзта скъола. Арӕх бакӕсӕн уыд газеттӕ ӕмӕ журналты уыцы ахсджиаг хъуыддаджы тыххӕй. Фӕсивӕды лӕвар ахуыр кодтой ирон ӕвзагыл дзурыныл. Арфӕйаг ӕмӕ ма вазыгджын хъуыддаг уыд, Хӕзнадон йӕ дуӕрттӕ кӕй байгом кодта, ирон театры кусджытӕй пенсийы чи уыд, сӕ фӕллад чи уагътой, уыцы зындгонд артисттӕн. Уыдонимӕ уыдысты Цӕлыккаты Мӕирбег, Сланты Къоста, Туменаты Еленӕ, Темыраты Дауыт ӕмӕ иннӕтӕ. Зоя бирӕ сарӕзта Нарты таурӕгътӕ сӕнусон кӕныны хъуыддаджы дӕр. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн алчи нӕ фыссы, кӕнӕ та рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Фӕлӕ ахӕм фыстытӕ ис, йӕ курдиаты фылдӕр хай рӕзгӕ фӕлтӕрӕн чи снывонд кӕны, уыдоны нымӕцмӕ хауд Дауыраты Зоя дӕр. Йе сфӕлдыстады фылдӕр хайӕ ссардта кӕстӕрты ном. Зоя тынг арф ӕнкъардта сывӕллӕтты психологи, сӕ царды уагы сусӕгдзинӕдтӕ, сӕ бӕллицтӕ, сӕ фӕндтӕ. Дауырӕ сабитӕн цас хъӕздыг ӕрмӕг ныууагъта йӕ фӕстӕ, уый аккаг бынат ӕрцахста нӕ литературӕйы. Дзӕвгар ӕй фӕхъӕздыгдӕр кодта. Ӕз та нӕ архивы ссардтон Зояимӕ иу ӕрмӕг ӕмӕ уын ӕй уӕ размӕ хӕссын. Зоя-иу арӕх ацыди балцы фӕсарӕнтӕм. Зӕххы къорийыл цӕры тынг бирӕ адӕмыхӕттытӕ, ӕмӕ-иу йӕ балцыты фӕстӕ Зоя тынг цымыдисӕй радзырдта уыцы адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традициты тыххӕй. 1988 азы та уыд Советон Цӕдисы театралон архайджыты делегациимӕ Индийы. Уыцы балцӕй куы рбаздӕхт, уӕд фыст ӕрцыди ацы аргъау, индиаг аргъау. Кӕсы йӕ Дауыраты Зоя. Цардис ӕмӕ уыдис иу пыл. Ӕмӕ уыди тынг рӕсугъд. Мӕнӕ ацы пыл сау у, фӕлӕ уый та уыди урс пыл. Ӕмӕ уыди тынг зӕрдӕхӕлар пыл. Йӕ ном хуындис Джу. Уый тынг бирӕ уарзта сабиты. Ӕмӕ-иу йӕ хицауимӕ армукъамӕ куы ацыдис, уӕззӕуттӕ-иу куы ахаста армукъамӕ уӕй кӕнынмӕ, уӕд-иу цалынмӕ хицау уыцы уӕйгӕнинӕгтӕ уӕй кодта, уӕдмӕ-иу Джу ӕрӕмбырд кодта йӕ алыфарс сабиты ӕмӕ-иу сӕ йӕ даргъ хӕтӕлфындзӕй йӕ фӕтон синтӕм иста ӕмӕ-иу сӕ уым йе ккой сбадын кодта. Стӕй-иу сӕ уӕд армукъайы фӕзы рахӕсс-бахӕсс кодта сывӕллӕтты. Иу хатт куы уыди, уӕд Джу ацыдис джунглимӕ ӕмӕ иу къуыримӕ, иу къуырийы фӕстӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхти ӕмӕ йӕм ӕрбакодта гыццыл лӕппыны. Уый уыди Джуйӕн йӕ ноггуырд гыццыл лӕппын. Схуыдтой йӕ Джу-Джу. Иу хатт куы уыди, уӕд дынджыр пыл Джу ацыдис армукъамӕ ӕмӕ йӕ гыццыл лӕппыны йемӕ нӕ ауагъта, уымӕн ӕмӕ тӕрсгӕ кодта, армукъайы гыццыл пыл куы фӕдзӕгъӕл уа, уымӕй. Джуджу баззадис хӕдзары ӕмӕ ӕнцад хуыссыди йӕ мады ӕрбацыдмӕ ӕнхъӕлмӕ касти. Хурмӕ-иу афтӕ скасти, ӕмӕ йӕ зыдта, хур бынтондӕр куы аныгуыла, уӕд йӕ мад фӕстӕмӕ кӕй ӕрбаздӕхдзӕн, уый. Куыд ӕрфынӕй и, уый зонгӕ дӕр нӕ бакодта. Уалынмӕ дын маймули лӕппынтӕ чи сты, искуы федтат маймулитӕ? Маймули лӕппынтӕ. Уыдон цъӕхахстгӕнгӕ афтӕ къуыбылойы хуызӕн Джуджуйы цурмӕ ӕрбатахтысты, нӕ? Бӕлӕстыл гӕппытӕгӕнгӕ. Ӕмӕ йӕ скъуырдтой йӕ уыцы къуыбылойӕ. Стӕй апырх сты ӕмӕ фӕстӕмӕ бӕлӕстӕм атахтысты. Джуджу райдианы фӕтарсти, стӕй бамбӕрста, маймулитӕн ӕнкъард кӕй у, уый, ӕмӕ сӕ йемӕ хъазын кӕй фӕнды, уый. Ӕмӕ рацыди ӕмӕ маймулиты лӕппынтимӕ хъазын райдыдта. Хъазыди, хъазыди. Стӕй сындӕггай-сындӕггай йӕ хуыссӕн бынат кӕм уыди, уырдыгӕй ӕддӕмӕ расайдтой. Ӕмӕ йӕ джунглимӕ асайдтой маймулийы лӕппынтӕ, гыццыл пылы лӕппыны. Афтӕ рауад, ӕмӕ уыцы тархъӕды, уыцы пыхсджын тархъӕды размӕ цӕуа ӕви фӕстӕмӕ уый нал зыдта. Иунӕг къахдзӕф ма акодта ӕмӕ фестадис ахӕм стыр арф дзыхъхъы. Ацархайдта райдианы фӕстӕмӕ схилыныл, фӕлӕ йӕ къухы нӕ бафтыди, уымӕн ӕмӕ уыцы дзыхъхъ уыдис, цуанӕттӕ кӕй скъахынц, сырдтӕ ахсынӕн, ахӕм стыр дзыхъхъ. Маймулитӕ кӕддӕр-кӕддӕр ӕрхъуыды кодтой, семӕ ма Джуджу кӕй уыди, уый дӕр, ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхтысты ӕмӕ федтой, пылы лӕппын куыд тухӕнтӕ кӕны дзыхъхъы, уый. Ратӕх-батӕх акодтой бӕлӕстыл ӕмӕ фӕстӕмӕ хъӕумӕ аздӕхтысты. Джу фӕстӕмӕ армукъайӕ куы рбаздӕхтис, ӕмӕ йӕ лӕппын Джуджу уым куы нӕ уыди, уӕд хъӕуы алыфарс рацы-бацы систа, уасӕн систа, фӕрацу-бацу кодта ӕмӕ нӕй. Йӕ лӕппын нӕй ӕмӕ нӕй. Стӕй уӕд маймулитӕ сӕхимӕ куы бацыдысты, уӕд гыццыл маймулиты лӕппынтӕй иу йӕ мадӕн схъӕр кодта, Джуджу дзыхъхъы кӕй ныххаудта ӕмӕ йӕ джунглийы кӕй ныууагътой, уый. Ӕмӕ уӕд маймули ратахти ӕмӕ пылмӕ бацыди ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: Цом, дам, ӕмӕ, дам, дын ӕз дӕ лӕппын кӕм и, уый бацамонон. Ӕмӕ уыцы талынджы, уыцы тар хъӕды цӕуын райдыдтой маймули ӕмӕ пыл. Пыл-иу куы ныууасыди, уӕд иннӕ пылтӕ ӕмбӕрстой, цыдӕр бӕллӕх кӕй ӕрцыдис, уый, ӕмӕ афтӕ бирӕ пылтӕ ӕрӕмбырди Джуйы фӕстӕ, ӕмӕ сӕ банымайӕн дӕр нӕ уыди. Стӕй уӕд дзыхъмӕ бахӕццӕ сты, фӕлӕ пылы лӕппынӕн ницы хуызы уыди сласӕн уырдыгӕй, уымӕн ӕмӕ сӕм даргъ бӕндӕн нӕ уыди, уӕд сӕм фалейӕ джунглийӕ иудай джырзалиаг калм кастис, куыд тухӕнтӕ кӕнынц, уый, ӕмӕ сын фӕтӕригъӕд кодта. Ӕмӕ уӕ уырны, ӕвӕццӕгӕн, залиаг кӕлмытӕй дӕр хорзтӕ вӕййы, ӕмӕ куы федта, мад пыл йӕ гыццыл пылыл куыд тыхсы, стӕй иннӕ пылтӕ куыд тухӕн кӕнынц, уый, уӕд бацыдис, ӕмӕ уӕле йӕ сӕр дзыхъхъы кӕрон уыди, йӕ къӕдзил суанг дзыхъхъы бынмӕ ауагъта, даргъ калм уыдис, ӕмӕ йӕ къӕдзилӕй мӕнӕ афтӕ гыццыл пылы лӕппын ӕрбатыхта, ӕмӕ мад пылӕн йӕ зӕрдӕ куыннӕ аскъуыди, афтӕ ӕнхъӕлдта, ӕмӕ йын ӕй маргӕ кӕны, ӕмӕ йӕ зӕрдӕ бахъарм и. Фӕлӕ калм та ирвӕзын кӕнынмӕ хъавыдис пылы лӕппыны. Ӕмӕ йӕ сындӕггай-сындӕггай сласта дзыхъхъы уӕлӕмӕ, нӕ? Ӕмӕ куы фӕуӕлӕ ис, уӕд йӕхӕдӕг афтӕ цалдӕр зылды ма ркодта ӕмӕ джунглимӕ абырыди фӕстӕмӕ. Гыццыл Джуджу бацыди ӕмӕ йӕ мады дӕллагхъуыр ныттыхстис, ӕмӕ уӕд пыл йӕхи рымбӕрста. Бамбӕрста, йӕ лӕппыны маргӕ кӕй нӕ кодта зӕлиаг калм, уый. Афтӕ зӕлиаг калм фервӕзын кодта гыццыл рӕсугъд пылы лӕппыны.